Woke up this morning, 2:30. Only problem is, where are you? You ran off with another guy. I don't know why. Confusion, lies, guns, and drugs. Confusion, lies, guns, and drugs. ¡Ey, tío! Joder, ¿qué tal, Qué susto. No te había visto. Sí, ya vi que estabas ahí a tu rollo, ¿no? Flipas, Estoy reventado. No dormí nada de nada. Marquinhos, tío. Estás para el arrastre, Cállate la puta boca, anda. Hombre, Marcos, ¿qué tal? Bien. Jejeje. ¿A dónde vas? Solo quiero hablar contigo. Eres un mierdas. Estoy hasta los cojones de esos gilipollas. Es día sí, día también. ¿Y tú qué? ¿Ves que me están zurrando y no haces nada? Joder, tío, lo siento. Pero ¿qué querías que hiciera, Ellos son 3. Y nosotros somos 2, tío. Por lo menos ayúdame. Vale, tío. Lo siento, ¿vale? Venga, vamos a clase que se hace tarde. Bueno, gente, ¿qué tal? ¿Llevamos bien? Hoy vamos a hablar de un tema nuevo increíblemente apasionante que os va a molar un montón, y es la Nouvelle Vague. Esto es un movimiento así artístico, de cine que se nació en Francia y que, bueno, pues tuvo cierta importancia, ¿no? Pocos movimientos así en la historia del cine fueron así tan influyentes como este, la Nouvelle Vague francesa. Lo que empezó así como una reunión informal de jóvenes críticos aspirantes que trabajaban sobre una revista de cine, se convirtió en una serie de directores cuyos trabajos influyó de una manera muy importante en el cine moderno, sobre todo a nivel de Europa. ¿Qué, tío? ¿Te vienes o qué? Vete saliendo tú si quieres, yo... Es que tengo que hacer un momento... una cosa. ¿Seguro, tío? No sé, te noto algo rayado. Da igual, esto no será por Pedro, ¿no? Déjalo. No, tío. No, tío, no. Esto no puede seguir así, tío. No, joder, mira, yo si quieres, Marquitos, hago algo... No sé, hablo con él o algo así. ¿Crees que hablando con él vas a solucionar algo? Eso con Pedro no vale. Me da igual. Va, Marcos, tú no te rayes, ¿vale? Yo intentaré hacer algo. ¿De acuerdo? Muchas gracias, Bruno. Ah, nada, hombre. Bueno, pues eso. Esta noche hablamos y tal, ¿vale? Venga, chao, guaperas.
El tema que vamos a tratar hoy es el legado de Vietnam. El tratamiento de la guerra de Vietnam no apareció hasta después del final del conflicto. La Xunta subirá la tarifa del agua a partir del mes de junio. Con esta medida recaudarán 48 millones de euros anuales, 13 millones más que en años anteriores. Esta subida afectará al 70% de los hogares gallegos. Más noticias del día. Destacamos el trágico suceso acontecido en Vigo. Un joven ha sido encontrado muerto en un callejón cuando iba a su casa. Esta es su foto. Joder. Continuamos la crónica de sucesos. ¿Qué tal, gente? ¿Cómo estamos, Uy, os veo que ahí con cara un poquito resacosa, A ver tú, Juan, atento ahí al final, No montemos ahí el pollo como el otro día. Bueno, hoy vamos a hablar sobre... El número marcado no existe. La lluvia no volverá a ser un problema. Oye, mamá, ¿tú tienes por ahí el número de la casa de Bruno o así? ¿De quién? De Bruno, mi amigo Bruno. Que sé quién es ese Bruno. Desde luego, hijo, tienes cada cosa. Metadona, encuentros en tu ciudad. rock and roll band, forget your moral stand up. I think we ought to say rock and roll, rock and roll, rock and roll, rock and roll, party tonight. Rock and roll, rock and roll, rock and roll, rock and roll, time tonight. We are a fucking rocking band, playing tonight for you. We are a rocking band, we got a rocking band, we got a roll, rock the big bus man, the kind of blue red shoes. We gonna start with the blues, up on your head, you got nothing to lose. Rock and roll, rock and roll, rock and roll.